Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. MP kili ka Farman Code of Conduct paklang deda phita non puan ta sorkar gari wek bomla. Sorkar pen aron pangdak deda phi aron karkana phan PC pupa. Sonsi pini ni phaikrip pliarni Puloni constituency Hemrong rangalong BJP relia mai kebi ponalong transport chairman abang fu sorkar aron ingdat si sorkar agari wek long bom aron karkana jok Karbing Long Termas Council CEM aphanta showcase palipon bonta nonla board chairman aphan ke sorkar agari mati code of conduct aron arkanlong ma uta penang radatum chethanpon news desk report Karbing Long news. Risika teron pia hinpen longri krehini sar habia meila pen Karbi Honghari ame aphan kaching dukpon Nijang Karbi Anglong dongkam mukam Karbi Hemtuna long jangmi puachiklo ni phaikre ke thomarni risika teron pia hinpen longri krehini sar habia me lapen Karbi Honghari ame aphan kaching dukpon kedam tangar ni longri krehini sar habia me lapen Karbi longri ame atum pen risikat milik pi aphan ni phaikre trok siang bong dongkam mukam Karbi Hemtuna long wang pen ching dukpon ang jipu chuning riponsi ni phaikre ke thomarni wangsi chingwai chingsai ponlo bangsa sar palam thek ser telam thek thete pham puasar lam thi asonsi kedam tangarni inut risika teron milik pia bang phi elong mei kitu along rara phan lam ke joy hut Karbi aron bari matum se kachor kriya hut se amen ketam atiot hum pondet si jo wada kia nibhana parega pu isi hindi alunjir alam thepen Karbi aron barim se kar kriate otpen Raraphan kethan ponahut pangbar pondet ajok longri krehni sar habia mela pen Karbi Honghari ame atum pinrem ponlo bonta pini puthot jangmi poni phaikre ke thamani bhomti arni abangke kachipa keng mate moi frangke bangjia hutke lapuson sekar kliate ot penke pangbar pon pelo pusi risika teron pi ahin pen rara thengnu chekobir ponlo lapen labangso risika milik pikaning je a video ke kadu kavita delete pon etnang polapen komat ni jongsi patoi ti claim det pulutang ti longri krehni sar habia mia hin pen sodak pen insai ponji pusi than pachini pon uthalang so pen himari bongro Karbi Anglong news. To alang li tumphan longri krehini habi sara mai tumphan ning jingsam lo lapuson ke cepak keng nang pulong bangke nilita che dondun lo bon sitame anut ka preka phansa me lapuson ke chok che theklong lo pulote alang li tumda chuning ripon thuli thodlo alang li tum ahin pen aku puthot pa keng pon poing sai pon po lapu lang prong bangke ilitum akarbi aham phang long bangke chok che pusi nilita pini pen ke ningji dun lo se nili phan la thenia lam pen se la pan alam ki dolomati di halan nili phan puthot inut anut ka prek na ke jong dun video na banai tumta ami thang tum ke chok chiang tong ta thipik la ta nili chini pameka lasi puthot pini la longri habe longri krehni habe amai tum han bang kurbang tu pajir kanglo kurbang tu kadon pajir kanglo alang li tum nili phana pa keng don alang tum aso angjir sob asumar aso puna che thek pen nili phana pa keng pon pot churulo lasi monon phi ne pena ka preka tum sita me la puson ningje la puson la se tam chora mena long kalilo do an lo la da ke chok cha sai long an ke insai ponang po soar lo no stupin so no insai ponang po lalo nilihin pen ke la pansi pachini dun Singhason constituency arlo diso by APS rong pierong rong asarahem APHLC vote krekamai along mai charipon maya hemphu Agustin Terang kecaripon along dipu LAC APHLC General Secretary Prodip B Lapen Langpher APHLC CC General Secretary Komal Singh hi AJS Sanjay Kramsatum chetong donsi non kethur dunjia bangphu BJP candidate Amar Singh Tisophan corruption apu thak lamthi arbokpon lasi laso tengpen ahok pet kaching honnai jai katharaphan napidarjan mati KCR janalong vote pira pahai ignon pusi rong pia rong arat aphan pachini tekang lapen raratumta lamchak chipidun kedamtang ni phaikre thomarni apar chinthong sarang sarbang hinia rong aphan sorkar pen kipipon JJM mate kejonalang pinyarnianta junlong lelang lasila puson sarang
arong don pharo so se araraphan sorkar pen ki pipon JJM mate ki juna lang abang ki pinier nianta junlong lelang lang ki junlong ji kalisi nono bang ki chiklo ijon soselo ladak ki claim ke dama tuma phanta ke theklong le lasima jok le contract claim seta ladak sarang arong araraphan sorkar pen ki pipon labang so JJM mate ki juna lang abang ki nang ki batang piserak jiophan sarang sarbang hini lapen ke theki dingatum juning ripon dang tinon pherang kya thengnuk kapachini ponalam the arju ponang Jinthong pen Martin Ingling Karbi Anglong News chen tum pherang ki penang humri pon lo se afrang se nang le tum DJM so lang ki tang there ka pathak nang tum hin men be pupon to pini eni phai krethom bhomti seklon phli le pen suri rang korap thien kan nili tumalong si media tum nang khomri mesen lo ka si media tumanta afrang se kardom pilo kardom lalo kedam tang abang ke syntax mane isia ta atengki ke nang kim lo stame siklion dokai lo nang khomri re labang ke pangkri ve son sin litum dak sarang phang chorong sarthe nili marlo agang bralo la si labang ke chok che pik khayang lo mane chiklion na humri re mane claim kedam tang abang ke claim lo stame non chiklion lo na humri la si la hei hui apai ka du ka vianta non koi roi lo si nang bitang ta ji pason sin litum ta chini stame nili bang aprang se kachuni rigang tungo bang kela plo iltum MSC local MSC abijit krophan apresol skipinang iya bang kela pulelo alang likoson ma labang so alang nang petang iphan lang petang vek niya phan sini lihin penchuni rilo tante dak sarang arong pastame arong tin dala pulo isia JJM do long jahla dak jujar votar committee la so committee long president secretary komarlo president secretary bang ke la ke hoklo chithan dak sakime athema nili marlo secretary ke lapen president bang sotro sing alang ilo mitang asai jiklem ke lang listame lang nundera titi la se non abang ke litum isi akana hok do koklo adak an ilitum sarang rong anarong e thepen ilitum abang ke kilonun de ya warsai si nilin menta kamatha dang stame labang ke yasmet pet abang ke nang betang nai pusini men chuning rilo nang li kasket so ile tang te darak contract amen komarlo contract amen ta nili chini dunde la punili tumhan bank account khuli nai pumana e lok lanchot tang te ladak amount ladak ki claim sanction so pathak layu te nili tum chini dunde tang te non nang le tum paklang pon lo lang abang